Video na, Doy. Video na. Okay, yay. Ito na yung ating fruit tray na nagawa. Kunting ano na lang. Pwede na ilagyan ng prutas. Ayan. Uncle Yumis. Tuman dito. There is one. Oh, okay lang yan. Ay, Sige, picture. Picture yan. 1, 2, 3. tapos na, Doy. Okay, ang inano lang dito, ilalagay siguro ng mga prutas. Maliliit lang ano. Mga liit. Maliliit. Dari dako. Kagaya ng Kasi apple, full. Orange, mango, yeah. kiwi. Picture na. Yes. Naka-video? Lagi. Video pa? Okay, sige. That's all. Ito, ready? 1, 2, 3, go. Okay na? Lagi. Picture ba? O, lagi. Yung naka-ganyan ako? Lagi. Okay, sige, off na.